i thubulphuh ding pen zin do hahkat in, zin limtakin do in, zin do thupi ngaihsut in cih thu hi. Amen. Amen. Khua khat peuhpeuh i pai a, inn khat peuhpeuh ah i tun teh, mun khat peuhpeuh ah Pasian thugen a i pai teh, i tel penpen le i theih penpente pen zin hong dote mah hi pen hi. A khuabup kithei zo lo hi. A pawlpi bup kipha zo, kipha, ngaihsutna in ciamteh phak zo lo hi. Ahi hang zin hong dote kimangngilh lo hi. A hoih le zong kimangngilh lo a, a siat le zong kimangngilh lo hi. Hong gina bawl le zong kimangngilh lo a, hong gina bawl kei le zong kimangngilh lo hi. Hong bawl dandan mang lo hi. Tua ahih manin zin do cih pen thupi hi. Tua mah bangin zin a do ngei le a do ngei lote kilamdang hi. Zin do ngeite a van koih dan, a om dan tampi tak man pah hi. Zin do ngei lote pen amau le amau ahih manin bangmah kipuahphatna cih bang om se loin ahi bangbangin om uh hi. Tuate zin do le zin do lote nuntakna le om dan, khawl dan, van koih dan, nuntak dan kilamdang hi. Tua mah bangin vantung pana hong pai i Topa Jesu le Kha Siangtho zin a do ngei le a do lote nuntakna zong kilamdang pah hi. Topa Jesu zin a dodo, Kha Siangtho zin a dodote le a Jesu a na do ngei lo, Kha Siangtho a na do ngei lote a pau dan, a gamtat dan, a khuaek dan, mi tawh kizop dan kibang lo pah hi. Tua ahih manin zin do thupi hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuate bang dingah hih zin dona thu pen hih bang danin Lai Siangtho sungah i simna tungtawnin thupi ngaihsutin zin do hahkatin bang dingah ci thei hiam cih leh, mi pawlkhatte in zin a do laitakin gingtak lohpi-in, a upmawh khol lohpi-in vantung mite nangawn do kha thei hi ci mawk hi. Vantung mite taktak sam leng hong pai lo ding hi. Vantung mite an ne dingin a tuamin sam leng amau an ne nam hi lo, ahih man pai peuhmah lo ding hi. Ahi zongin Pasian min tawh hong paite, Pasian min tawh inn sung hong lutte, limtakin na bawlin, limtakin a lupna na bawlsakin, an ding limtakin na bawlsak leh a luluat tawh takah vantung mite kihel ci mawk hi. Halleluiah. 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 Abraham le Sarah bukno khat sungah na om lingleng uh hi. A upmawh loh laitakin mi thum hong pai hi. Bang cih thei lo hi. Ahi hang amau omna kimah kuamah om loh lam thei uh hi. Mi lah hi, mi dingah lah kimah mi om lo. Hih bel a tuam hi cih khat bel khansa hi. Vantung mi ahih lam bel thei lo hi. Ahi zong mi kim, hih kimah mi om lo ahih teh mi mawkmawk hi kei cih um ahih man, tote aw, na khe uh sil unla tu phot un. Paisuang nai kei un, tui dawn un. Note a dingin a thau pen le a limci pen keel khat go-in moh hong emin tuate nong neksak hi uh teh pai pan un ci-in ah tangkhoh mawk hi. Tua bangah a na tangkhoh teh vantung mite tua bang ahih lecin a khe vantung mite khe na silsak uh hi. A sil khit takteh a nupa un manlang takin ah nek le dawn teng bawlin vantung mi an a vak uh leh mi an vak a kinei pen vantung mi na hi mawk ahih manin a sawt lo kum pai kik tak ciangin ta pasal na nei ding uh hi cih thupha khat nusiat ziau mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian mite limtakin na muak a, tua Pasian mite limtakin na vaivuak a, na inn sungah mun hong lak theih nak leh na theih loh kalin vantung mite a do na hih manin na zak loh hangin vantung mite na inn sungah bang kisam cih nang zong thei kei ni teh, amau thei ahih manin na kisap khat peuhpeuh hong nusiat ding uh hi. Amen a ci ziahziahte Topa'n hei na ciahpihsak ta hen. Hei, hei, hei. Halleluiah. Sunem numeinu Elise a inn ah zin na do hi. Elise a inn ah za zo-in limtakin na bawl hi. A do bek hi lo, a na pia bek hi lo hi. A pasal kiangah, hih Pasian mipa pen, hih mipa pen mi mawkmawk hi kei, Pasian mi hi. Tua hi teh ei tawh kikim a a lup ding hi thei lo hi. Inn a sangah i lutungah tau khat bawl ni. A lup nading tuam bawlsak ni ci-in a pasal si zong hi. A pasal si zong teh a pasal in Pasian min a ding ahih nak leh a zi cih bangbang mang lel hi. Pasian min ahih nak leh na zi in a ci a, na pasal in a ci a, na tate in a ci zong aw a ci thei innkuan pen Pasian thuneihna nuai a om kin innkuan hi a. Tua bang innkuante Topa'n tavuan lai hi. Khang lina dong tavuan lai hi. Tua bangte suan le khakte khut dong enin a vak khat zong om kei David in ci hi. Amen a cite suan le khakte nopsa paisuak ta hen. Hei, hei, hei. Khutsiam le tamate, singat thei, singbawl theite sam pai-in tau bawl uh hi. A lam khit takteh pasal in bangteng kisam lai ding hiam ci-in a zi dong hi. A zi in ah tua tau tungah kahto dingin lumziau ding hi thei lo ding ahih teh kaden khat lup nading khun kaden maw, kaden khat bawlsak lai ding. Tuate a tut nading khat bawlsak ding, sabuai khat bawlsak ding. Tuate zangkong bang le that khu hi mawk ahih ciangin kongvang kibawl thei lo teh mei khat bawlsak ding, hih li kisam lai hi ci a zi in. Tua ciangin ah lettamate kaden bawlsak, tutna bawlsak, sabuai bawlsak, meivak khat bawlsak hi. Tuate Elisha hong tung. An teng a nek khit teh Elisha lungdam lua hi. Topa aw, ko inn sungah a om zenzen hangin ko a ahi lo, nang a ahi innkhan khat kong pia uh hi. A zang ding nang hi a, mi a pheng lut loh nang a cing ding ko le a nilh le a siangsak ding ko ka hi uh a, a zang ding le a nei bel nang hi teh. Tua hi teh kahto inla na lup nop le lum in, Topa nang a ding hi ci hi. Amau inn sungah amau a ahi lo Pasian a ding khat koih lingleng se uh hi. Na pumpi tungah, na pumpi tungah nang a hi na neih bang na zat theih napi in, nang a ahi lo Topan a deihdeih a a zat ding khat tuzan na ap theih nak leh nang pen Pasian tavuan la ding a, tua pen na lungsim ngaihsutna hi. Amen a ci ziahziah te tua thupha tung ziahziah ta hen. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Tua ciang Elisha an a nek khit teh a lungkim lua mahmah in va kahto in a lup leh a tawlram lua. Kuamah lah a nawngkaisak om se lo, a ging a mah lo, kongkhak ziau lum zizeh. A tawlram lua, nuamsa lua. Gehazi pen a kahlei bulah ngaksak. Elisha in lungdam lua man thotho in kong in, Gehazi aw, innteknu va dong in. Bang a kisap om hiam va dong in. Hong bawlsak khan sungah ka lup teh ka tawlram in nuam lua hi. Tua ahih man ama ding khat peuhpeuh hihsak kul ding hi. Bang deih hiam, bang kisam hiam va dong in ci ta hi. Aman bangmah ngen loin ama ding a bawlsak lel pen bang deih hiam ci-in kidong ta hi. Pasian a dingin na hih theih khempeuh hih peuh lecin bang na deih hiam ci dotna hong pai ta ding hi. Amen. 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 Sunem numeinu in ah bangmah kisam keng. Man hi, amah hau hi. Pasian it ahih manin, Pasian mite it ahih manin hau hi. Kham le ngun tampi nei hi, inn le lo, lawi lo, nasep numei pasal tampi nei man bangmah kisam kei ung ci hi. Gehazi pai pen, Topa aw, bangmah kisam keng ci, hong ci ve aw ci. Amah na dot leh bangmah kisam keng hong ci in cin, dong nawn ken, bang kisam cih va zong inla, va kan kawikawi in, ei man vaihawmsak lel ni. Amen. Nang zong Topa sungah nuamsa lua mahmah ta in, bangmah kisam nawn keng ci-in, nuinui kapkap lamlam in om in, bang na deih hiam? Bawi aw, cih teh, Topa bangmah deih nawn keng, nong ompih teh nuamsa leng na cih tak teh, Topa in amah dongdong le hun bei lel, Kha Siangtho bang kisam, a inn lam va en sin, sum kisam maw, damna kisam maw, van bang kisam, bang kisam, pai va en in, minphatna, minthanna kisam maw, pahtawina, liatna kisam maw, va en in, a kisap peuhpeuh en vaihawmsak lel ni. Topa in a cih ni hun hong tung ding hi. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Gehazi zong va tai a va et kei leh sum bel kisam lo. Kham la hau, ngun la hau, buh la hau, nasep numei pasal la hau, inn la hoih, lo la zai, kicing mahmah. Ahi zongin ta nei kei uh cih hong mukhia hi. Topa, ta nei kei uh ei. Aw, va sam o. Innteknu, Sunem numeinu aw. Mai kum tua bang hun kong pai kik ciang, ta mel hoih mahmah le a dik mahmah, thumang mahmah, ta pasal hoih mahmah khat na tawi ding hi, ci suk ziau hi. Tua mah bangin Sunem numeinu in ta hoih mahmah khat nei pah ziau hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Ka deih loh om nawn kei i cih zongin mi ih manin kisap om hi. Kisap om nawn lo Jesu bek om a, mi ahih nak le kisap nei hamtang hi. Tua na kisapna kuatlat a phih ding pen Topa tuzan kiging ta hi. Amen a ci ziahziahte sungah lut ziahziah ta hen. Tua sakna pitak awng a a cite Topa in ciahpihsak ta hen. Tua sangah awng zaw lai dingto pial a zuan zezente tukum sungin kilang ziahziah ta hen. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei. A kikte Elisha hong pai kikte tua nauno pen lam na pai keukeu, na tai keukeu, dik mahmah ta hi. Bang hang hiam? Zindona thupha hi mawk lo hiam? Amen. Zindona thupha hi mawk lo hiam? Amen. Tua leh tua tau tunga kaden pen bang hi mawk hiam? Kaden khat koihsakin tua amah lum hi. Kaden i cih pen tawlramna hi. Tawlngakna hi. Tawlngakna, tawlramna i cih takteh ngaihsutna tawh kisai hi. Tua hi ciang Topa Jesu lungngai, na lungngaih ngaih nak leh na lungtang, Topa Jesu na piak lungtang khan sungah amah na lungngaih ngaih nak leh ama om nading kaden, ama lup nading kaden a bawl hi pah hi. Amah ngaihsutsutna pen kaden hi pah hi. Amen. Ni khatin a tawm pen minit 5 zong minit 8 zong khukdin, khukdin in thunget hun khat la in. Bang dinga khukdin tektek kul hiam? I khe pen mun khempeuh i sikna ahih man dinsa thunget pen limcitak i gen nopte siangtho lo hi. A ek a zun i siksik khakna hi. I taw ci leng lah mun khempeuh i tutna ahih man tutsan thunget leng siangtho khin khol lo hi. Tua ciang i khuk pen kizang ngei lo ciang zang leng siangtho pen hi. Tua cianga khuk din hun khat lah khuk din hun khat nei a thu na nget ciang Topa tut nading tutphah, tutphah i tut nak leh thu limci kigen hi. Thunget hun na lak leh Topa tut nading tutphah khat na khan sungah a bawlsak hi ta hi teh. Amen. Sabuai, sabuai i cih pen an nekna hi. An nekna i cih pen piakkhiatna hi. Piakkhiatna manman na neih nak leh Topa ading sabuai khat a bawl hi ta hi teh. Tua leh tua a khan sung pen mial hi. A tan nading meivak kisam hi. Na kampau na kamtatna mite lakah, aw hihte Khristian hi inteh, a kampau zong khum hi, kamsia pau ngei lo hi, a nuntakna hoih hi cih mite in hong muh nadinga na om leh tua Jesu khan sungah meivak khat a koihsak na hi hi. Hih teng khempeuh kicing ta ahih manin Topa in na nuntakna sungah na hong sem ta ding hi. Hei, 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 hei. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah hih numeino nu, hih numeinu, Sunem numeinu, Pasian mipa zinin dokha ahih manin tapasal nei a, tua tapasal hong golin a pa lo khawhna, a pa buhcilna va pai-in ka lutangna, ka lutangna ci-in nivei khawng awng in khua phawk nawn lo hi. A pa lenlianin ahih leh a pa angah tang nawn lo hi. A nu kia taipih in i nau hi ci lo maw ci, a nu angah tun leh si hi. A sih takteh Sunem nu in tua nau sih pen hong tawi in bang gen hiam cih leh, hih pen ka nget a hong piak hi lo. A man kisam teh ci-a hong piak ahih teh, hih nau sih bel amah tawh kisai hi ci hi. Ka nget a hong piak hi leh bel kei tavuan hi. Ngen lopi a hong piak ahih teh amah tavuan hi ci. Nget zawh hatte pawl pen tavuan lak kul in, nget lo a hong paite pawl amah tavuan hi. Tua ciang nget zawh hat a ngah sang, a deih bangbang a ta lel ding, a hih theih bangbang a na hih hih leng na hong paipai, piahtana om leh aman tavuan la ding. Sunem nu in tua naungek pen kah leitung kahpih in Elisha lupna kaden tung va sial ziau hi. Amah tawh kisai cin kaden tung sial kong khak. Elisha pen Karmel mual ah thu a nget laitak, koikoi a om hanga a ngaihsutna pen a kaden tung, a inn khan sung tung den ahih cianga tua naupang a khan sungah tung pen mu lian hi. Eh, ka nau piak si mawk hi lo maw? Ka phot kik kul in ci, cih pen Karmel mual pan aman theihsa hi. Pasian ziatlam a sang pen munah a tu Topa Jesu in amah na lungsim pia takpi a hih thu li teng a om leh, amah hong vaihawmsakna khatpeuh buaina a om leh a omna pan thei manin aman tavuan nei hi. A hun lapin hong bawlsak ding hi. Amen. Amen. Amen a ci ziahziah te tua thupha tung ziahziah ta hen. Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Elisha va, Karmel mualah Elisha va samin, Elisha hong tun takteh a Gehazi taisakin, a luang tung ciangkhut va koih o, koihsakin ah, lampi ah va tai o, hong kiopih leh dawng kei o ci-in Gehazi tai teuteu hi. Bang dia tai na hia, Pasian mipa cih leh dawng lo, tai teuteu hi. Mi in hopih hang dawng ken hi, tai inla ciangkhut va koih in ci hi. Hong pai kik, hong tung ta. Elisha kahto, a kong hong, kong khak, a cilum teng pia, naungek hong thoto kik, bawi ci, kong hong in ah Sunem numeinu pia hi. Sunem numeinu in a nau a hing hong san kik hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na kisap bangbang Topa in thei lua hi. Tuzan hong pia ding hi. Tua hanga buaina om leh aman phisian ding hi. Na kalsuanna lampi a vang paisuak ding hi ta hi. Amen a ci ziahziahte lampi paisuak ta hen. Tua sang nakpi tak amen a ci zawte thuaksa pente nangawn na mang khaktan zo kei ta hen. Hei, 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 halleluiah. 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 Elisha in Sunem numeinu hong sam hi. Ka tanu aw, a sawt loin kial lianpi tung ding hi. Israel gam vut le vai suak dongin kialpi tung ding hi. Tua ahih manin hih thu pen no bek hong gen hi. Na lo le na inn koih inla, tua lo na neihsa khempeuh zuakin sum le kham tawh Filistia gamah kum 7 va bu in, a cin khit ciang kial theng ta ding ahih man ciah kik in cih tua thusim Pasian mipa in Sunem numeinu gen ta hi. Hih thu pen kuamah theih hi lo hi. Hih thu pen Pasian in planning hi a, tua pen Pasian mipa in Pasian a it innkuante genkhol ta hi. Tua nun a pasal gen a thu kibangin a neihsa teng uh zuak hi. A inn le a lo bek nusia in tua lo khempeuh tawh tai uh hi. Kum 7 sung gamdang va bel uh hi. Israel gam kial lianpi tungin misa nangawn kine zah dongin kial tung hi. Kial a man khit a guahzut a an pia ngei cih teng ciah kik uh hi. A inn hong tun le a inn a mi na om mawk, kihawlkhia zo lo. A lo mi na kho kei, kinotkhia zo lo. Sunem numeinu a tapa a tho, a si a hing kik pen tua inn ah kum 9 pha ta hi. Tua nauno tawh Elisha, Samari kumpipa kiangah va pai hi. Kumpipa kiangah a ko dinga, a va ngen dinga, a va pai leh Elisha i nasempa Gehazi pen kumpipa mahmah na bok liplep hi. Bang hiam cih leh kumpipa na Elisha thu thei nuamin na sam hi. Hih Elisha i misi thawhsak teng koici cih teng a dotdot laitak, Sunem numeinu ta hing kik thu a gen laitak, a nu ta uh hong lut to mawk hi. Tua zah dongah a kituak lian ding cih pen Pasian gel hi kei leh ol lo ding hi. Pasian ama mite pen mun khempeuh ah a kilim lianlian dinga a sisensa hi. Hih thupha nangma tungah hong tung ta hen. Amen. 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 Tua ahih manin ah sun, tua bang a gen laitak a, Gehazi in a gen laitakin hong kahto teh, hong ging kialtel khat pen a et leh Gehazi in ah, kumpipa na cidamin na khansau ta hen. Nong thudot kong dawn ma-in, Sunem numeinu i cih hi a, i nupi hi a, hong paipih nauno pen Pasian mipa Elisha tungtawn a thokik hi ci. Kumpipa in seimun sa lua, lettui hi mawk ahih ciangah, Sunem numeinu maw nang ci hi mah ing. Tua Elisha Pasian mipa i sihna pan a hinsak tano pen hi maw ci, hi mah hi ci. Aw, tua ahih leh lungdam ei, bang kong hihsak ding om hiam ci mawk. A nget, a deih a nget ma bang hihsak ding ka hiam ci mawk hi. Pasian mai a mute pen na paipaina nang a ding na khempeuh a senten a om lel hi. Amen a ci ziahziahte ding tua thupha om ta hen. Tua in nang hong ngak ta hen. Amen. Amen. Tua ciang Sunem numei, kumpipa na cidamin na khansau ta hen. Hih tuma kum 7 lai-in ah Pasian mipa hong sawlna tawh ko mundang gamah ka pem ta uh hi. Ka inn, ka lo ka nusia uh hi. Kong ciah kik ciangin ka inn a mi na om in ka lo mi na kho hi. Ka inn tu leh ngah nawn lo. Ka inn ka lo deih kik ing, nong hihsak zawh leh a cih leh, lei lamah a lian pen, inn lamah a lian pente sam pai-in ah, a inn amau pia kik inla, a lo zong pia kik un. Kum 7 sungah lo kho kua hiam cih kan unla, bangzah ngah cih sei inla un. Kum 7 sungah a ngah an teng tawh a lo tawh pia kik ta un. Amen. A Lai Siangtho a om sinsen hi. A val kigen lo hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Pasian maipha na muh nak leh, na om loh kal, na sep loh kal, na dam loh kal, na sep man loh kal, na hih man loh kal khempeuh ah nangawn kituat dingah hong kilom piak ni hun a sawt loin hong tung ding hi. A diakdiakin gam khatna pan gam nihna, gam nihna pan gam thumna, lamkal tengah na nasep loh hun sungah hun bei teng nangawn kituatin, a ni tha maw, a nai maw tawh zong sum hong kipia lai ding hi. Hei, hei, hei. Na gei-ate gen un, luahpi a luah in om lel lo ding hi a na ci un. Hei, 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 hei. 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 I lungdam lua ahih man nuih hun khat la leuleu ding, khat nih thum ko ci nui ziahziah ding. A aw hong la phot ding, i nuih dan a aw zong kibangsak ding. No, na, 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 nui. Halleluiah. Tua ahih man Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong i et takteh misi a thokik sagih om hi. Tua misi a thokik sagihte lakah misi a thokik lite pen zindona thupha hi. Amen. Tua ahih man zindo a hahkatte pen a sisa a sipuaite hong hing kik ding a, a sisa nopnate, lungdamnate, khanlawhnate hong hing kik ding a, na lamet ngam lo, si cimta, ngah thei nawn ding, tua bang lametna om thei nawn ding, tua ci thei nawn ding hiam na cih khempeuh hong thokik ding a, na innsung tektek mah tua khempeuhte Topa hoihna hong kilangsak ding hi. Amen. A ci ziahziahte inn sungah tu kum sung mahmah in kilang ta hen. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Halleluiah. Halleluiah. Joshua Lai Siangtho a lian 2 sung i et takteh, Joshua Lai Siangtho a lian 2 sungah Joshua le Israel galkapte Kanaan sim dingin, Jericho la dingin a pai dingun kamtai nih paisak masa hi. Jericho khuapi pen leitung bupah tua laitakin a lian penpen le a minthang mahmah khuapi hi a, tua a lak nak le Kanaan gam buppi pen laksa hi. Tua man Jericho khua i galkapte i cinzia le a sunga galkapte omzia teng a kan dingin Joshua tenah kamtai nih sawl hi, thukan nih paisak hi. Khuamial ma-in tuate Kanaan mite bangin kibawlin kulh kongpi sungah lut ziau uh hi. Kan mengmeng, kan mengmeng in galkapte, a thaltawite, a lumtawite, a sakhante, koici ci teng kan uh hi. Khuamui kuanin Joshua i galkap Israelte nih hong lut hi cih thu kiza hi. Jericho kumpipa in ah, Jericho kumpipa in thukante nih hong lut ahih manin, lei dak nawn phiat unla, lei nawn kui unla, hamlak nangawn sat unla, banzon ta un. Hihte pen kibuk siam hi. Mitphial bangin manlang uh hi. Khuaphe le bang uh hi. Hong zong unla, hong man unla, ka mai-ah ngap un a cih teh, inn khat inn khat tawh bang kizong hi, khuamial ta hi. Amau kithei, a lutlam kithei, hong kizong ta, hong ki-um cih ci a theih teh khuapi khua nawn lam ta hi. Jericho khua pen a bup a kulhpi tawh ki-um ahih man taikhiat theih ziauziau nak hi nawn lo hi. Kulh kongpi zong kikhak khin ta hi. Khua nawn lam hong ta in, a senpi theihte ni cin tua pen zan nai 10, 11 hi ta hi. Hong tai takteh khua nawn lamah inn gina lo, bi inn, zuak gina lo khat tawh a ki-um, kongkhak zong gina taka kibawl lo khatah mei khat na tang hi. Tua a tang pen hong tai pah vingvengin a nih un ah tua inn lam zuanin hong tai uh hi. Tua inn pen kua inn hiam cih leh numei kizuak Rahab i inn hi. Pasal hong pai leh, nih hong pai leh aw, khat pen 3000, khat 3000, 6000 cih dana sayen ana bawlte pawl hi. Thum bang hong pai leh 9000. Amah a kizuak hi mawk hi ve. Numei pai ding a lamen lo, pasal pai ding a na lamen. Pasal mah pai nak le vel, tuzan vel kei huan nguai a ci pah le na hoih ta na kipuah, paknamtui khawng na kipuah khin ah, a na ngak pah hi ve. Ahi tua pasal nih hong tai pen, aw, pasal nih 2000 cih dan na om loin, hihte pen vai khat nei ding a, midang khat hi ding hi cih na kiging pah lian hi. Nidang ngeina kiginna hi lo. Bang ka huh theih om ding cih khat tawh na kiging hi. Mi a thot tawp khempeuh a lungsim sia lo hi cih na tel ding thupi hi. Pasian in mi a et ciang a lungsim en hi. A nuntakna sia mahmah ta se leh a ngaihsutna in kei hong bel thei tam cih, a ngaihsutna in bel thei ding ahih nak leh Topan tuate ngak mawk hi. A gamtat a hoih mahmah hang, a gamtat a hoih mahmah hang a lungsim kiphasak a Topa nai thei lo ding leh Topan tua pen thupi sa lo hi. Pasian in na gamtatna hong kan hi lo, na ngaihsutna hong en masa hi. Hei, hei, hei. Hei, hei. Hei, hei, hei. Tua nihte hong tai phei takte pheksa in ah, Rahab in ah hong lut un ci pah hi. Nidang ngei a midawnte tawh kibang nawn lo hi. Hong lut phei, koi pan na uh hiam ci, ko Israel-te hi ung. A lai lai. Lauhuai mahmah, Israel-te na le lut kei un ci huai hi. Ahi zong, aw hi mawk maw. Kongkhak pah. Koi, an manlang taka nesak. A nek khit takteh, phepheksa kah lei dawhto. A inn tungah tauno khat nei, an thul kung. Amau an thul i a hawngte pen siama gana puana a silh uh ahi ve. Tua ciang tua an thul kungte kikoihna lakah a nih uh a hih phei in ah hoih taka bawl a kah lei lawn khia in ah a mei na vakin na om kik hi. Kidelh ta, ging teptep, ging teptep in a mite a khekhap zui a, a husa zui a hong delh in a inn hong ki-um ta hi. A kongah khat hong ding. Teipi tawh, Rahab, hong kumkhia in ci. Kumkhia bang hiam ci. Na inn ah hiam mi nih hong pai hi ci. Hong pai mah, pai kikhit ta hi ci. Koi lam pai hiam thei keng. Hong lut lam thei, a paikhiat bek thei. Koi a pai cih ken thei keng, hong dong keng ci. Khem ken. Na inn tung zong ding a om leh nang tawh kibang that ding ci. Na up kei uh leh kahton la zong un la en un. Na muh leh kibangin that un. Kah un ci. Khat in kahto ding a cih leh khat in, a om lopi khawng kah lecin vang bei, numei kizuak inn sik, na mang zong sia ding, zong, na kam zong sia ding, gal lakah hong kithat. Numei kizuakte in a sik peuhpeuh a khe tan lianlian hi ci. Ka lai sai lawm tama khe bang sing zezen la khe ki. Hi lo hi, om leh hong khem ding den a pai lam thei hiang. Om leh bel hi, om kei leh na vang bei lel in teh. Na up kei leh zong un ci lawmnu pen ding sinsen mawk hi. Eite pawl hi leng, eite pawl hi leng, bangmang ci kei un. Amau nong gen peuhmah leh hong that ning a ci man, ka lau luat man a thei keng a ci. Hi tak a kibui a, kibui a, kibui ci peuhmah ding hi uh teh. Ka beh lah ka phung lah hi kei, ka u ka nau lah hi kei, ci ka ka theih zong hi kei, kei lamet dana zong hong pai bek hi kei, ci lai ding hi. Hiau mi, hiau mi, hiau mi, hiau nak lutlut uh ei ci pong. Ei a pet tua. Ei suahtakna ngai leh a pai ziauziau pawlte ei ve. Na ve takate gen un a nuam kei lua hia ci un. Hei! Hei! Amen. Um kei, dong kei, bangzah ta sit ta leh lawmnu pen khauh lua zong un, na up kei leh om kei ci kei mawk hi. Hih zahta ci ngam ahih teh om lo ding hi mah ci pah lel uh hi. En un, a zinte tungah bangzah dong citak hiam? Ei bel pawlkhatte i zinte bang an bang na sak, a nung lam pan na kiho, an hai thei taktak uh hi mah ci pong. Sawt hong tam le bel ol lo de ve ci pong. Innpi uh a sa tata bang nak neng mahmah lo uh ci pong. Tua leh a zinten lah tei lo, an zinten an bei lam lah tei lo. An thuk sawn pen bei tai ciang, an thuk sawn pen hi va pen gingsak kekek. Inntekte zong an buk lam pana a pawng uh sat kekek hi zeze. Hi lak a zong bei ei ci dan. A cian kipia kekek hi mawk ai. Zindo i cih pen i hih theih sang a kanzaw khat a, pongman i hih sanga a kanzaw khat a hih nopna cih pen Topan deih se. Bang hang cih a vantung mi kihel veuveu ahih cianga. Amen. Amen. Tua khit takte tua zindona hanga thupha pen lian lo mahmah ahih cianga Pasian zindona tawh kisai pen limtaka hih ding thupi sak mawk hi. Amen. Leitung vai a zindo siamte zong Jesu le Kha Siangtho a do siam hi pah lel hi. Tua dingah zong Topa nuntak tawntungna ding lampi a ngimna hi pah hi. Hih thupha nang le na innkuan sung le na suan na khak tungtung ta hen. A awng ziahziahte tu le tate Jesu le Kha Siangtho tawh a kizawl siamte hi ta hen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh pai ci ngam setset ahih teh hiah i zawhna om lo ding hi. A inn tung kahto leng vang bel numei kizuak khat i inn sik cih pen hi thei kei cih. A vekpi a kithukim in ah Jericho kut lam hong tai pan Jordan dong va delh uh hi. Jordan gun dong va delh uh hi. Numei nu in ah kong khak ta, ka lei hong dawh in tua nihte gel hong kum suk, kapsa in hong kum uh hi. Innteknu aw, na min bang hiam ci. Rakhat hi. Rakhat aw, ka lung uh dam hi. U le nau la hi lo, beh le phung la hi lo, khua khat la hi lo, minam zong kibang lo. Tu nangawn a ko Jericho la dinga hong pai hong sim dingte hi lai, na galte uh hi lai. Bang dingin na gal ahi khat kote pen na nuntakna khamzah dongin hih bangin hong hih mawk na hiam? A cihte hi lo hi. No Israel-te Egypt pan nong paikhiat uh a, na biak Pasian San Tuipi hongin leikeu tungtawn a gal hong puak leh na nunga hong delh Egypt galkapte tui-ah a thah pen ko thei hi ung. Na nawknawkna gamten hong lelhtoh zah zong ka thei uh a, sawt loin Kanaan hong la ding, Jericho hong sim ding cih ka zak uh ciang Jericho khuabup lau-in a ling ka hi uh hi. Na Pasian un hih Jericho na khut sung piak ding ka thei hi. Tua ahih manin no ka inn nong tun uh tak ciang hih bang kong bawlna pen thudang hi kei. Jericho nong lak uh ciangin keimah le ka u ka naute nong thah loh ding uh, nong nuntaksak nading uh tua a ut hi. Amen. A taktakah Topa Jesu le i Pasian in eite pen gal hong ciapteh hi. Dawimangpa thu i pu in na mang kha ahih manin Pasian galte suak hi hang. Galte hih laitak mahin Topa Jesu le Kha Siangtho tunin eite kiangah hong pai hi. Amaute a dinga sih donga a ding kua i om, kua bangzah i om hiam? Tuate a dingin nasem dingin amau kiging khin ta hi. Halleluiah. Jesu le Kha Siangtho a dia sih dong a ding ngam bangzah i om hiam? Phit ta lui i kha hiam? Sadrak, Mesak, Abednego te ding uh hi, Daniel ding hi. Eite tua bang i ding ding hiam? Tua dingin Topa'n khat ciat thupha hong pia ta hen. A lung uh dam lua ahih man tua ahih leh lai khat bawl ni nah ci. Tua numeinu, no la na Pasian na khut sungah hong pia ding hi ta hi teh, lai hong bawl un ci. Na deih gen uh leh ci ta hi. Na deih teng gen in ci. Ei bang hi leng bang teng gen ding? Kei hih banga ka kizuak pen maw, no zong nong theihsa mah bang uh a, a tatsia nuam kei zong hi loin, nasep ding mahmah om lo. An nek ding haksa, i sappiang lei nang, i antang lei nang, i sathau lei nang, i nik i puan lei nang om lo. Hong huh ding lah kuamah om lo ahih man a na kizuak hing. Nek ding a senpi le kei ut lo hing. Tua ahih teh inn hoih khat hong lam nading sum hong vaihawmsak un la, kum khat kham ding antang ip 20 le ip 4. Zat tawmtawm ding teng nga. Zi pai nang cycle 125 khat. Tua ciang ni a sat cianga tuivot i dawn nading zikhe tetta khat. Mei om lopi bang tawh hia, battery tawh inverter tawh thuah ding. A ban a ban a i deih teng gen kha ding hiam? Na deih om leng gen in, ka nuntakna hong hun ahih man nang a dingin a hi thei khempeuh hong vaihawmsak nung a cih teh, leitung sum le pai van khat beek gen loin, amah le a u a naute nuntakna suahtakna hong ngen mawk hi. Pasian kiangah nget ding a limci penpen, ka u ka nau, ka khua ka tui, ka sanggam gupna ngah nai lote a manlang takin gupkhiatna a ngah nang Topa khanlawhna hong pia in cih pen Topa mai-ah thunget a sang pen le a manpha pen hi. Amen. A ci ziahziahte bawng sungah khanlawhna piang ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih leh tun a sawt loin ko Jericho hong la ding hi ta ka hih manun ah, Rahab aw, ko pen kulhpi pualamah hong kha inla, ko ka sakhan ah ciah kik nung. A sawt loin hong la to, hong la kik ding hi ung. Tua ahih leh tua takah lampi tungah na pa ka muh leh that ding, lampi tungah na nu ka muh leh that ding, lampi tungah na sanggam ka muh leh that ding. Na inn sungah a om lian teng kithat lo bek ding hi. Tua ahih teh na inn kongkhak ah khausan khat na khung inla, tua khausan omna inn pen zum le hiam tawh lut khuan om lo cih ko ka ciaptehna uh hi ding hi. Tua ahih ciangin nungta hen, si kei hen, kithat kei hen na cih mi khempeuh na kaikhawmin khausan omna inn sungah a vekin na khol in ci hi. Kong pai ni uh ciang lampi tung ka muh leh tua pen ka that ding uh a, bang dingin that na uh hiam hong ci thei lo ding hi teh. I kikalah i thuciamna pen khausan le na inn sungah a omte kisu lo ding cih hi bek hi ci hi. Lai limtakin bawlin tua tawh kamtaite nih ciah ta hi. Lawlawse pen Rahab in pianga zong lemlawh lo hi. Hih zah dongah nuntakna khama nasemnu pek khat zong ngah lo hi. Lawmlawm na ci kha ding hi. Ahi zong a teelna thupi in lian lua hi. Tu tawmin na thei kei dinga a hun tunteh hih mawkmaw na sesi e cih ding thupha tua nun teel thei mawk hi. Tu laitakin na tel kei zongin vankham inn kongpi na tun ciang ka teelkhial keng Topa mai-ah na cih ni hun hong tung ding hi. Halleluiah. Tua thu pen Sia Za Sante na teelteh hih America nusia in Kawlgamah sehnel lakah envua ah kilehbulhin khedap bulh loin tai tampi khe tawh pai-in pawlmangin a zi masa si a zi kik si-in a ta nawi duhin si-in thongah kia-in kibawlsia hi. Kham kongzing a tot ni ciang Jesu mai a tun ciang Topa mai a kilang ding a muhteh hih America gam cihtaksa loin Topa min a ding thuak dingin Kawlgam hong pai a, tua hangin a tom thei pen i theih ding Kawl Lai Siangtho i khut sungah i tawi pen Za San hong kamphen hi mawk lo hiam? Za San bawl hi mawk lo hiam? Khup Topa kalsuante hih tak nusiat amau hong pai. Amau hih tak nusiat hong pai. En hua tak nusiat hia pai. Amen. Amau gam khatna pan vantung kah to, ei gam thumna pan vantung kah ding. Amen. Hua tak i tunte amau lukhu na te zuahzuah ding, ei pawl hua takah khamau bek khu ding. Bang ci mawk ding. Khai leh tun kipan ta ni, khamau bel khu buang lo e. Amen. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Na mate ke khamau khu buang lo e ci. Amen. Hei, hei, hei. Hei, hei. Kamtaite nih va tai in Jordan gun galah gam sungah ni thum bu ci zen hi. Kamtaite nih ni thum bu ci. I kamtai Jesu zong han sungah ni thum a bu khiukheu bek hi. Amen. Tua cianginah vantungah sakhanpi a va pai ta hi. Sakhan hong tun teh Joshua inah i lawmte nih hong tung ta ci-in galkap tul tampite mai-ah kamtaite nih thu gensak hi. A thupai khempeuh genin a sacho teng uh gen hi. Joshua hong dingto in, za un galkapte aw, tun Jericho a la ding hi ta hi hang. Jericho i lak tak cianginah Jericho khuapi sungah i lut teh na theih ding uh ah inn na tuah peuhpeuh a kong en phot unla, khausan a kikhai leh hiam tawh lut kei un, tua inn pen na pel photphot un cih Joshua in hoihtak vaikhak hi. A zenzenin khausan om gekuk a lut a khat peuhpeuh sisan naisan a suahsakte kithat ding hi cih thukham limtakin gen hi. Tun hong pai ta uh a Jericho khuapi gei a giahphual hong sat ta uh hi. Ni khat ni-in khatvei va kimkot hi. Ni nih ni-in khatvei va kimkot hi. Ni thum ni-in khatvei va kimkot hi. Ni li ni-in khatvei va kimkot hi. Ni nga ni-in khatvei va kimkot hi. Ni guk ni-in khatvei va kimkot hi. Ni sagih ni teh limtakin hong kipan ta uh hi. Sagih vei pai ding hi ta. A sagih veina kulh cim ding cih Pasian gen hi ta hi. Tua laitakin Jericho kulhpi tungah khuacingte pen sakol leng tawh tai ziahziah uh hi. A kulhpi tung pen sakol leng nih kipaipeh thei dia kibawl hi. Tuate tai ziahziah hi, kulhcingte. Tuate tai ziahziah zong amau mu hi. Tuate zong amau mu hi. Tua pen amau hong pai ta uh hi. Sagih vei a cin liantak ciangah awng ding. Ni sagih ni-a sagih vei. A mai-ah siampi sagih in pengkul tumin pengkul mut uh hi. A nungah hiamtawite om hi. Hiamtawite nungah thukham singkuang puate om hi. Thukham singkuang puate nungah a awng ding, a awng ngaih, a awng ding mihon khat koih hi. Kawlte pau le tat, a thu tat mah li. Hih tat khatna, tat khatna pen hih pengkul tum tat. Tat nihna pen hiamtawi a mi that ding. Tat thumna pen thukham singkuang a puate. Tat lina pen ot pia a awng ding. Ot khawng a mawkna second. Na ot tot, na ot tot sungin na theih loh hang na haksatnate cim ziahziah cih na tel ding thupi hi. A mawkna hi peuhmah lo hi. Na op kei awng in, awng in, awng in, kha khat ma-in na buaina teng theng lel ding hi. Otna sungah zawhna om hi. Otna sungah zawhna om hi. Otna sungah vangliatna om hi. Tua ahih manin i khamulte zingsang khuavak ma na hi tan, ho cin amau awng awng in otna amau na zang hi. Bruce Lee in ah a tha lakte awng hi. Tua otna sungah tha om cih mite in na zang hi. En Pasian mite in thei kha lo mawk hi hang. Awng in. I otte haivaisak in, awng in, na kam kekhia in, awng in, zawhna om hi. Khat, nih, thum, awng ni, khat, nih, thum. Khat vei lai, khat vei lai. Khat vei lai, khat vei lai. Halleluiah. A masa penpen pengkul tawi, pengkul sagih a tawi siampi sagih. A nihna hiamtawi, a thumna thukham singkhuang pua, a lina a awng dingte. Tuzana a pengkul tum siampi pen na mai-a pengkul tum a paupau Pasian silapa Kam Hau hi. A hiamtawi pen eite hi lo, Topa Kha Siangtho in tun hiamtawi ta hi. Vat ding a kul teng aman mu lel hi, nang mu kei teh aman mu hi. Dawi koi a om, hong nawngkaisak khaninte koi a om, aman mu ahih man amah a vat ding hiamtawi pen Kha Siangtho in tavuan nei hi. A pengkul tum pen kei hi. A thukham singkhuang pen Lai Siangtho hi. A awng ding pen no teng hi uh teh. Amen. Hey! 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 Halleluiah. Sagih vei hong pan lianteh Joshua in do hi khuapi Jericho, Jericho, Jericho. Joshua in do hi khuapi Jericho. Khuapite cimpa zizia, cim zizia, sakol lengte a lu mana ta kithal. Hih khuapi sakol leng tuate bang hih banga kithal, a lu lam khawng a tusukin a sakol khawng tawh hih banga cim zizia in kulhpi hong cip liantakte hiamtawite tangtakin tai in lut ta uh hi. Thukham singkuang puaten a nung a zui a awng dingte awng ziahziah sa lut uh hi. Kanaan mite pen gol thei hi. Israel-te pen neu hi. A dip tantan khawng, a liang tantan bek pha hi. Tua Israel galkap khat bangin tua Kanaan, tua a gol a ding veva nasem a, a na om, inn lamah a na om, hei khat tawh khuam a na phuk sawm kei khat a om pen Israel galkap a delh phei pai in a teipi tawh a dawt leh dawt kha lo a kal kikal ah, ei a pan a dawt kha sa in tukin si hi mawk a. Amen. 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 Na ve takate gen un, Topa nasepna hi na ci un. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tai, tai. Hiten a na sim ma in ah, Rakhap in kulh kongpi nawl ah tua kamtaite nih a khak khit teh hong ciah kik in, Rakhap in bang sem hiam cih leh, a numei kizuakna ngeina khempeuh sem nawn lo hi. A u a nau a deihsak teng khempeuh a inn ah a kaihkhop zawh nang nasep hong kipan ta hi. Inn khat a va pai, ni le gang aw, a sawt loin Joshua le Kaleb ten hong do dinga Jericho hong vat mang ding hi. Ken zin na do kha ka hih manin ka inn ah a om peuhpeuh that lo ding cih sacho en un hi a om hi. Ka inn ah khausan kikhung a, ka inn pen sacho a nambat tawh om hi. Ka inn ah om khempeuh bangmah cih lo ding amau hong ci uh ahih teh, na nasep uh khawl phot un, nuntakna thupi hi. I nuntakna le na kidamsep thei hi. Sawt lo nong pai dang that mawk ding hi. Ka inn ah pai un. A gang bang pen bangzah donga lungtang khauh ziam cih leh, tua nang bih in muanhuai kei, kei tai in muanhuai zaw, hong pai leh kong khak ding ci pung hi. Ei kong teng gal nang zo ding maw? Amen. Hua taka vok an pia a nino pen a va gen leh, lau theihtheih nang khawng thu gen se kei vo, ka zak ngeih loh thu khawng tong cheng. Hih vok an mah piapia leng kei a ding ka mailam khat hi zaw inteh. Nang in a bang bang ne ding. Tua nang hampheng no khat ah, tua nang bih in lawipi khat nong hon naknak le puk lel inteh. Ci pong. Na inn muanhuai lopi. Huih tawm nung le puk dih lel lo maw? Tua nang in a belh tak bang. Nang in sang kei inn muanhuai zaw. Don lo. Hua saizuak khat gen ngah lo. A ngah pai gen. Pawlkhatte lel, aw hi mawng maw ci lian zui pah kheukheu. Siama khat koi lamah ci lian nung zui pah kheukheu. Hiah na tu o ci, ai na khol, a ngah peuhpeuh ai na khol. Amah vak a dia pawlkhatte cim kei ta zong hong pai nawn lo ding uh hi mah in ci a. A Topa Jesu zong hong pai ding na cih cih zong sawt kei ta. Hi thei kei, tu dong ciang a guk kei ka vok bang gilkial si zen in te ci pawlkhatte na pai khia zel. Hong tu nang koi ah vok kan pia leng ci hi kei o, na vok na cih le tente. Joshua ten hong do le na vok hangin sin hi ci, na lut o, na vok in hong gum zo ken ci. Aw hi maw ci lut kik hi zel. A inn zong pen kun kheukheu khat hi na sang khol lo. Amah pen tua siamah pastor hi ci aw. Amen. Mi va kaikawm, va kaikawm a sanggam teng a ngah zahzah ta, inn sung khawng 10 bang ngah ta, va sam 12 bang ngah ta, tua teng lungneu ken ngak un, a sawt loin hong tung i khuamupi pen cim mang ding, ei teng suakta ding hi hang. Na paikhiat lian uh le pen hong tung lian le pen hong that ding hi. Hih inn sung a omte bek a suakta ding, bangzah vei hong gen ding. Zong hilh hang mahmah uh teh. Nungtawn puk, nungtolh za nuam nawn lo kai maw. Hoihtakin tup. Hua lamah te khong ha mahmah kei maw, thu ngen. Hanthawn, hanthawn, pawlkhatte paikhia nuam zel. Om khinkhian un. Khampi a kham hanthawn a sawt lo in Joshua te nung do ding ta. Va zol zel mi, a ngah zahzah a inn ah hong paipih hi. Kamtaite nih zin a do khit a kipan a numei kizuaknate nusia in a inn ah om ding, suakta dingin a deihsak mite hong kaikhawm ta hi. Jesu le Kha Siangtho zin ah na do khit nak leh na ngaihsutna, na nuntakna man lo khempeuh nungngat inla, amaute a nuntakna uh hell pan a suahtak nadingin mite kiangah Jesu lungdamna thu na gen ding. Na gen theih kei leh na piak ding. Na piak zawh kei thu na ngen ding. Topa in khat ciat tungah tavuan om ci hi. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte hih thum sungah khat teitei Topa in nasia takin zang ta hen. Tua awng ziahziahte sungah Pasian mizatte piang ziahziah ta hen. Tua awng ziahziahte pen a dollar a tan a tan a a pia zo dingin Topa in hausak ta hen. Tua sangah nakpi a awng zaw laite bawng sungah thu khat vei nget nak le vantungah Topa in a dawn ziahziah thunget ngah namte hi ta hen. Hoi, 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 halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Hong lut ziahziah ta, hong lut ziahziah, vok an pia khat bang pen vok an a piak laitak a nung pan dawt in ci suk zia. A vok an pia, a vok tawng. Tawi 50 bel phat a ni te maw? Ci pan pen a nungah teipi kisia ti ci suk zia. A vok bel bangmah ci lo, amah kithat lo, a nungah Israel galkapten dawt zia. A ban a ban a that. A ban a ban a lut, inn teng that ziahziah, mi si ziah, kikap ziahziah, mi si ziah, gan nangawn that ziahziah. Kham le ngun bek la, gan inn khempeuh, mi khempeuh nuai ziahziah. Tua takin galkap khat Rahab i inn ah leng phei in ah a kongkhak ah teipi tawh a va tat phei leh a khau om mu pak lo. A kong a tun phei leh a tal gei tektek letmat khat kihalna lian dingah khau san mu lian muk. Galkap a bangci na hiam, a bangci na hiam? Themin sam. Ong dong ken, lau lua ing. Hi lo, a bangci na ling daldal a, na thak uih na maw, bangci i pan maw, nget phia vei. Bang ahi ahi. Pau thei nawn lo. Phu phei mawkin dawt phei le amah kithat ding pen tel luai ciangah ta. Pau kha le khausan mu, khausan mu nak le ling kingking bek. Amen. Amen. A inn i muanhuaina hi lo a, a sacho ah khausan le hih inn cih sacho om ahih manin a inn ta inn ahih lei lo thupi loin a sacho tawh kisai mawk ahih ciang tua inn pen sukkhuan om lo hi mawk hi. Nang gina le gina loh kul lo hi. Jesu tawh sacho na neih nak le nang pen a lungcho lua hi lel hi teh. Hei, hei, hei. Jesu sisan hangin ka mawhna mai hi cih na tel nak le nang pen a lungcho lua hi teh. Dawimangpa nang bangbang ci theihna ding a thu om lo hi. Pasian hehna hi zong nang sukkhakna thu om lo hi. Amen a ci ziate bawng a bawngin gupna ngah ta hen. Pasian hehna pan suakta ta hen. Nuntak tawntungna ngah ta hen. Vankham khuapi a luah ziahziah namte hi ta hen. Kap ngeungeu bek. Bangci na hiam? Themin sam ei. A bang themin sam. Ken a dangte kong a kong lut to ziau a, a mi om teng ahi ziahziah tua dan a. Sacho a om inn pen va lut to kha. Ka tal ngei hong tunte mu kha zenzen. Tuzan zong ka mangsia pian ka cihcih. Zingsang ka thawh zong nuam lo. Pai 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 pai, niangtui dawn phot dih ni. Ka duam kei, ka duam kei. Nong hopihte khausan mu zel ing ka ci ni. Amen. Hei, hei, hei. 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 Amah tua ni a si thei lian ahih lam tak tel lua. Kithat ding ahih lam tel lua. A khausan lian mu manin tua tawh a khawl lian hi kei leh khut khial kha ding amah kithat ding hi lian. Tua zah dongin Pasian in Joshua kammal thupi takin ciaptehsakin Rakhabte innkuan kepsak mawk hi. Amen. Jesu sisan hangin ka mawhna mai hi a cite innsung pen dawimangpa in zong gal a kicimin o bang khoih thei lo hi cih na tel pah ding thupi hi. Halleluiah. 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 Jericho khuapi mi khempeuh kithat khin a, gan khempeuh kithat khin ta hi. Joshua hong makai in Rakhab i inn mai-ah hong ding ta. Galkap khempeuh Joshua nung om zihziah in Joshua in tua kungvang mai-ah khausan kikhunna, kamtaite nih zin a do Rakhab, na innsung pan na kaikhop na u na nau a si lo ding, na deihsak, na kaikhop mi khempeuh tawh hong pusuak ta uh. Kong sawl kamtai nihte hoihtak na kem na hih manin, hih na ompihna inn sunga zin hong tungte na kepna inn sunga om khempeuh suahtakna kong pia hi ci hong tangko ta hi. Halleluiah. Halleluiah. An sang nuntakna thupi zaw hi. Sum sang nuntakna thupi zaw hi. Na khempeuhte sangin nuntakna i cih thupi zaw hi. Tua ahih man mi khatin leitung buppi a ngah hangin a nuntakna kha hell pai le bang khiatna om hiam? Topa Jesu in ci hi. Tua hi ciah thupi penpen mi khat i kha in gupna a ngah ding pen thupi hi. Tuu 99 om a, 99 koih in a mang tuu a zong lo ding kua om lo hiam? Topa Jesu in ci hi. Tuzanin Jesu a sang dai om hang le tuate hangin Topa lunghimawh pen hi. Tua mite ding kisam pen sum hi masa kei, gupna hi. Tua gupna a ngah nading aman bang hih ding hiam? Tuzanin Topa a san kul hi. Tua dingin Topa kidawh ta hi. Hong ngak ta hi. Joshua bangin hong ngak ta hi. Khut bengin Topa muak ziahziah ni. Halleluiah. Rak khat le a sunga om khempeuhte hong pusuak, kapsa lungdamsa in, khitui nulsa in, lamet lohpi nungta in hong pusuak ziahziah uh hi. Tua teng ki-angpom in, kikawi in, kinam in, kikap in, lungdamna pawipi tua takah kibawl a, tua panin ah Rakhal le amah tawh omkhawm khempeuh teng Joshua in ah giahphual ah ciahpih hi. Giahphual a tun uh a sawt loin Abraham pan khang kuana Solomon tawh Rahab kitengsak hi. Abraham pan khang kuana Solomon tawh kitengsak hi. Solomon tawh ta Obed hong nei hi. Obed in ta Boaz, Obed in zi Jesse nei in ah, tua a ta pen David kumpipa. David i suahna pipi hong suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Abraham pan khang kuana Solomon tawh kiteng hi. Solomon in ta Boaz hong nei hi. Boaz pen Ruth in Moab gam pan hong ciahpih, Naomi in Moab gam pan hong ciahpih Ruth tawh Boaz hong kiteng a, amau ta Obed hong nei hi. Tua Obed in zi hong nei leuleu in a ta pen Jesse hi. Jesse in ta hong nei leuleu in kumpi David hi. Jesu pen David tapa kici hi. Tua bangah numei paktat khat pen Pasian mite limtak zin a doh manin Pasian mite nam sungah amah hong lut thei hi mawk lo hiam? Tuni-in bang mi na hiam cih thupi kei. Na ngaihsutna sungah vantung pan gam-ena hong pai kamtai nih ahi Jesu le Kha Siangtho tuzanin limtakin zin na doh nak leh nang pen Pasian mi nam sungah mi thupi khat na suak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Joshua le Caleb te in ah giahphual ah a paipih mah bangin, a masa in Jericho kulhpi pen ni khatin khatvei, ni nih ni-in khatvei, ni sagih ni teh sagih vei hong cin lenteh Jericho hong cim hi. Tua ciang hong lut ta uh a, zindo teng hong kikaikhia in giahphual ah kipaipih hi. Tua mah bangin a sawt loin galkap mangte galkap mangpipa, tote Topa Jesu meitung tuangin vantung mite tawh Thessaloni masa a lian 5 a neu 16. Bang hang hiam na cih leh Topa mahmah in kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh vantung panin hong kumsukin Khazih sungah sisa mite tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin nungta om lai eite vankim lai-ah Topa dawnin tua mite tawh meitungah puakna i ngah mah bangin Pasian vantung mite tawh vanmangpa kikona tawh pengkul tumin leitung Jericho pen hong kimkot ta ding uh hi. A sagih vei a cinna ciangin leitung Jericho hauhna, pilna, inn le lo, tembaw, vanlengte kicim mang ding hi. A lenglai vanlengte kia ding a, tuipi tung a pai tembawte tum ding hi. Mual tung a kilam inn khempeuh cim mang ding a, leiten hauhna, nak ahi khamkhuk, ngunkhuk, zinankhuk teng kicim mang ding hi. Pasian awlmawh lo tampi takte hong si ding a, mitphiat kikalin leitungah gimna lianpi, buaina lianpi in leitung hong lok ding hi. Leitung seh thum sungah seh khat kisia ding a, aksi seh thum sungah seh khat lei a kia ding hi. Tuipi seh thum sungah seh khat si suak ding hi. Leitung Jericho cim ziahziah ding hi. Tua laitakin Jesu le Kha Siangtho zin a dote Topa Jesu in meitung ah hong la to ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Vanmangpa kikona tawh pengkul hong kimu takteh gupkhiat mi siangtho khempeuh mitphiat kalin mang ding hi. Na tate hong mang ding a, na lawmte hong mang ding a, tua ni takteh nang kua na ngaw diam? Topa sawt lo nong pai ta ding. Mitphiat kalin nong pai ding. December kha 12 cih leitungah thang mahmah hi. Thu khat peuhpeuh om ding hi. Pasian mizat tamzaw rapture lamen uh hi. Ahi hang leitungah lipkua thuai om ding hi ci. Nungin Australia May kha ka pai inah nasia takin ah signboard pi khempeuh pen Melbourne khua sungah dim zihziah hi. Ahi hang tua pen hi kei ci, December kha ci. A ni lian gen khuan om lo a, tua bang a kigen zulzul teh, tua bang hun takteh Mangten kolahala pen kilet khan thei lo hi ci. Man kolahala pen a ti kipiu thei lo hi. Ahi hang thu om kei leh kolahala om lo hi ci. Hih bang dan hong om ngeingai teh man lo napi in a taktak pen nai ta cihna hi mawk hi. Halleluiah. Topa Jesu hong pai ta. Kha Siangtho le Jesu zin a dote a la dingin hong pai ta. Leitung cian khawng kicim ding hi ta. Kicim tai man antang hai khatin khamtawi khat man ta. Kiging man nai lo zen maw, tate sin ci maw ta, Jesu hong paina hong kinusia ta. Antang hai khat pen khamtawi khat tawh kikhek ding ci. An om nawn lo. Jericho cim ta. Hauhna teng cim ta. Ante piang nawn lo. Gialte kia ta. Guah zu nawn lo. Zu sun le kha vive zu. Mehte mehgah teng kisia mang ta. Nek ding om lo. Miten a sumtawi kihuan thei lo, kine thei lo. Leipan gah le tete piang nawn lo. Misa kine ding hi ta. Lai Siangtho in genkhol khin. Topa hong pai ta. Mitphiat kal hong pai ta ahih manin ah zan kim laitakin Topa hong pai ta. Topa hong pai tak ciangah a lumkhawm mi nih khat la ta, khat nusia. Zingsang nai 3 a tho, a zi na om lo, zun thasa, a ngak leh hong pai lo. A bang ci a ci kongte le nu a sung pan kikilh. Aw, a pua pai tam, kong la kihong lo. Ka zi pen Pasian thu lawm mahmah, a rapture ci aw ai kha tam cin, hong patau ta in, a kong hong hi. A vengte va dot phei leh, a vengte i a papi pa na om lo ciang, aw, dang a pasal hi a, kei a ka zi te, ho a tai uh hi inteh, cih tawh kihehnem. Amau a tai leh la ei gelna khat lel le ngai ve cih tawh. Tua khit tak ciang a tua dan tawh, a pa mah a va dot phei leuleu leh, a ta teng na kap ngeingai in a nu le pa na om lo. A nu a pa pen Pasian thu hat mahmah, a tate Pasian kiang a tung lo. No bang dia kap no ua cia va dot leh, ka nu ka pa tuzan na om lo, khuavak dek ta zingsang nai 5. Um khe ngei hi i rapture cihcih, mi siangthote lakna hi ta ding hi, pai phei pa mah dong phei. A va dot phei leh tua tak a bang ci. Nu le pa om, tate om nawn lo. Pawlkhatte a u nu om, a nau om lo. Pawlkhatte a nau om, a u om lo. Hi zelzul kei, pai phei khuavak dih ta, na tho hak zezen. Tua kong kiu, ai tu leh, a kong a vekpi a, a sung pan kikilh. Kuamah khat zom lo, a innkuan a mang hi maw. Hei, rapture hi ta ding hi ci. TV meng, TV te hong ding en leh, rapture mimang bek a kigen ziahziah ding hi ta. Leitungah mimang bekbek sayen kigen ziahziah ding hi ta. CNA khawngah, BBC khawngah, VOA khawngah, mi tua zah mang, Tulsa mi tua zah mang. Oklahoma mi tua zah mang, LA mi tua zah mang, Kawlgamah, khamtungah mi tua zah mang, cih sayen bek a pai ziahziah ding hi ta. Bang le bang le ci pa mah khat a dot phei leh, papi pa khat hong pusuak. Nu bang ci ko zi mang tawh, pasal mang tawh, ta mang tawh, nu mang tawh, u mang tawh, nau mang tawh, innkuan mang tawh, rapture hoih mai hiam bang ci. Ko bel Pasian hehpihna tawh ka innkuan un kim ung ci. Tua a nui ziahziah hih thu hi a cite innkuan a vekpi in mang ta hen. A vekpi a rapture pai hi ta hen. A awng ziahziahte rapture a ta peuh kinusia, a nu peuh kinusia, a nau peuh kinusia, mimang zong a kap lakah kihel kei ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. A sawt loin Topa Jesu hong pai ta ding hi. Jesu Samaria gam pan Judah gam a pai-in, Jesu Galilee gam pan Judah gam a pai-in, Samaria gam Sukhar khua ah zan nih tam hi. Zan nih cih pen zan khat pen kum khat, kum 1000 hi a, zan nih pen kum 2000 hi. Tua ahih man tua pen Topa Jesu a suah pan kisim lo ding a, Jordan gun a tui kipum Kha Siangtho vangliatna tawh kidim a, nasep a kipat pan kisim ding hi leh, kum 2000 a cih nadingin kum 10 sam nawn lo hi. Tua ahih manin zing ciang zong hi thei a, thai ciang zong hi thei hi. Bangbang ahi zong, bang hun bang hun ahi zong, tuzan ahi leh zong nang meitungah Topa lakna siangsuah a pha dingin tuzanin Topa nang ong deih hi. Na pha theih nadingin bang kisam hiam? Tuzanin Jesu le Kha Siangtho zinin na do nak leh a man hi pah hi. Tua zin a do nuam bangzah i om hiam? Topa in ong ngak hi. Amen. Halleluiah. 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 I vekpi in ah la sa ding hi hang. I lasak sungin ah Kha Siangtho le Jesu zin a do nuam khempeuh a mai-ah pai-in ong khukdin un. Topa le Kha Siangtho nangma sungah zin hong tung ding a, amaute tawh nang na kalsuan khawm ding hi. Leitung Jericho hong sim uh ciangin meitung tuangin Topa hong pai ciang nang zong vantung meitungah Topa dawn dingin a lengte lakah na kihel ta ding hi. Halleluiah. Thukhenna ni hong nai zo ta, aw sanggam aw, bangci ding na hiam? Tawntung mun ding lungngai loin lungmuang takin om ken maw? Mi siangthote hong la dingin Topa hong pai ding sawt nawn lo. A telsa mite leikiu li pan hong khop ciangin kong it sanggam nang kong mu ding hiam? Tua lamah sa pah ni maw? Kha Siangtho sa. Sak sungin zin do nuam.